Mondscheinspuk von Hanns Glückstein. De Mond, der kummt so blitzeblank durch still verdrämte Gässcher, setzt sich am Marktplatz uf e Bank un macht vun dort sei Späßcher. Schmeißt Strahle noch re alte Katz un ärgert's Brunnemännche, vermolt dem arme Kerl sei Glatz als wie e Kaffeekännche. Versilbert Blumme zart un fei uf weiße Fenschterbrettcher un strächelt mit seim helle Schei die Mädcher in de Bettcher. Die Brezel dort am Bäckerhaus vergniegt im Mondschei bambelt, weil zwecklos noch e kleene Maus de Löb am Wertshaus strampelt. De Mond fahrt mit re Batterie dem Raubtier in die Aache un wuppdich hot des Katzevieh des Meisel dann am Krage. Aus Strahle macht de Mond e Berscht, schluppt in die Metzgersläde, bemolt die Knack- un Lewwerwerscht zu silwerne Rakete. An Heiser schreibt er silwern druff sein Name uf de Sockel. Dann steiht er uf de Kerchturm nuff, bronziert de Kerchturmgockel. Die Bääm verzoppt sein Freund, de Wind, mit Kraft, mit ganz brutaler, un aus de Blätter zaubert gschwind de Mondschei blanke Daler. Des sieht de liewe Gott im Nu un denkt, den muss ich strofe. Er zieht de Wolkevorhang zu, un s Mondche muss jetzt schlofe.